Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang darek pai ka Bayang, tibo di Bayang manabang kayu, mangko talambek kami datang, kami makan di rumah si Nober dulu. Alhamdulillah. Lamak bana makan kami. Lauak pukek nan dapek dipukek dek ayah baliau. Kemudian digulai jo lado kutu. A nan kato Nober ka ambo, tali kaia panjang sambilan, yah. Urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, yah. Makanlah nasi nan taedang, abihan lauak kasadonyo. Jadi sampai ambo kudok lauak tu tadi, dek manihnyo. Kato baliau, namo lauaknyo tadi, Ber? Indak, indak taneman tadi doh. Ado namonyo nan lain tadi. Suaso. Ah, suaso. Jadi, suaso namo lauaknyo. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Nober dan seluruh keluarganya dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Ba mangko ndak babaso ge makan, Ustaz. Sajauah tu nagari dari Batusangka, lah tibo di siko, iya kan? Ndak ado ge singgah minum kopi doh, dek takuik ka talaik. Ayo ciek se jawek ambo tadinyo. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Ambo tapuang sasado. Alhamdulillah, lah sindao ambo ka ateh ka bawah, pai kamari. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan membawa berkah. Yang kito hormati Bapak Camat, 2 bulan nan lalu kito wirid di laman kantua baliau. Kemudian nan kito hormati Bapak Wali Nagari, kemudian Bapak Wali Jorong, dan Bapak Pengurus atau disebut sekarang namanya yang baru, Ketua Dewan Kemakmuran Masjid. Jadi dewan tu ndak DPR se kini lai doh. Orang masjid juga Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ikhlas Munawarah, Nagari Koto Nan Duo, Ampek Koto Ilia, Kecamatan Batang Kapeh. Ambo mausulkan, namo Minang ko jan di-Indonesiakan, Pak. Jan Batang Kapas jo. Tatap jo Minang awak, Batang Kapeh juo lah di kayu tanam tu, ah. Nyo parak karambia, anyo Indonesiakan, parak kerambil. Lai ado bahaso Indonesia. Tapi kalau lah, ya kan, kebun kelapa, ndak ada. Nah, ini. Jadi, ndak usah diubah-ubah namonyo. Tuka se baliak Batang Kapeh Lubuak Timturuang. Iya kan? Iyo ado Lubuak Tampuruang tu. Iya kan? Jadi, urang Jawa bangga jo namo nagarinyo, Pak. Urang Jawa nan tingga di Indaruang, ado perkampungan tanahnyo bali sinan. Nyo namo nagari Batu Gadang sinan. Tapi nyo pindahan namo kampuangnyo di Gawa sinan, ah, Kebon Rico. Ya kan? Bangga. Ah, jadi awak harus bangga lo jo bahaso Minang. Ya kan? Ah, Batang Kapeh buek baliak. Ni tadanga dek Apak tu. Ni tadanga. Ya kan? Jan Batang Kapas nyo. Yang kita hormati Bapak Wali Jorong, tokoh-tokoh masyarakat, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabek, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak kami baumua panjang, babadan sehat. Amin. Kok ka mati juo sudah makan. Ya kan? Lai sadang kanyang paruik awak, tu malaikat maut di. Kemudian nan kami muliakan para ulama kami. Cadiak pandai nan basuluak tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Bundo kanduang samo di dalam, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Rumahnyo rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang nan panjang si Rajo Lelo, nan pendek si Rajo Bunsu, pasak ketek turang manurang, pasak gadang urang maimbau. Dapuanyo si Ambang Kuruak, biliaknyo si Puti Bunsu, dampa-dampa labah mangirap. Gonjongnyo rabuang mambacuik, antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang. Jikok dipandang ka halaman, halaman laweh carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Mudah-mudahan ibu nan tingga di rumah gadang tu, sabagai limpapeh rumah nan gadang, bisa mandidik anak-anak gadih kito manjadi wanita salehah. Amin. Ya. Ah, kapandaian ibu-ibu bundo kanduang ko di Minang, Pak. Santiangnyo bundo kanduang ko pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang baliau batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Harum satahun pajalanan. Jadi, ibu-ibu kito ko jan ditingga-tinggaan, Pak. Inyo nan tahu jo salero awak. Ya kan? A nan ka lamaknyo pandai mambuek. Oh, ndak ado karambia nyo tuka se santan tu jo dama. Atu hebatnyo ibu-ibu. Sagantang barehnyo tanak, kanyanglah urang sapasisianyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun taindak lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu baumua panjang, nan tak basuami dapek suami baliak. Amin. Ya. Lai sehat se ibu-ibu? Nan kami sayangi anak mudo kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Anak kami nan padusi, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Dek sayang ka kalian nak, abih dagiang tulang kami rawik. Kutiko-kutiko kalian ka lahia, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno sangkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno anak gadih kami gadangkan, ka ganti amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Ha, nan iyo. Iyo pangganti awak. Ah, cubo ibu ulang nan den baco tu sajak dari mulai tadi. Ndak takana lai. Yalah, situ se mah. Malam kini kito ndak mangaji doh. Manga, Ustaz, kito bacurito jo. Baitu, kalau ambo ka disuruah mangaji, Pak Camat bisa jadi camat, nyo sakolah di PDN. Iya kan? Iya. Kalau ambo ka mangaji, ilimu kurang sikola tangguang. Biduak tirih pandayuang singkek, lauik sati rantau batuah, ndak mungkin sampai ka subarang. Kok patah pandayuang bilah, bisa diganti jo jari manih, kok kariang lauik nan leba, bisa ditukuak jo aia mato. Tapi kok karam ambo di tangah, sia nan ka manyilami? Baitu, ilimu kurang sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi, curito awak malam kini, Pak Ustaz. Di pasisia ko, di Batang Kapeh lah, ado ndak urang mananam tabu? Lai. Ma nan manih, tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Jadi, kalau mangaji, ambo lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Jadi, walaupun baitu, walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam di dalam ladang baliak, pangkanyo nan ditanam, ujuangnyo? Iyo, ujuangnyo. Ha. Alhamdulillah. Kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. A ujuang tabu nan kito tanam kini, sasuai jo spanduk nan ambo liek di bawah, menyambut tahun baru Islam nan malam kini lah tanggal 8. Jadi, ndak 1 Muharram lai doh. Jadi, judulnyo nan rancak, menyambut, memuliakan, memperingati tahun baru Islam 1445 Hijriah di Masjid Ikhlas Munawarah, Nagari Koto Nan Duo, Ampek Koto di Ilia, Kecamatan Batang Kapeh. Mudah-mudahan kadatangan bapak-bapak, ibu-ibu malam kini diagiah pahalo sabanyak langkah pai ka siko. Amin. Ibu, ibu manonton video ambo di HP tu, a bedanyo jo datang ka surau kini? Nyo kan samo mandanga kaji awak tu nyo. Kalau nan didanga di HP tu sajo, balain jo datang ka musajik. Kenapa? Nabi berkata begini, "Siapa yang datang ke rumah Allah, menghadiri majelis ilmu, menghadiri majelis taklim, menghadiri kajian-kajian Islam, semenjak kita berangkat dari rumah tadi, sampai ibu salat Isya siko, sudah salat sunat, ambo diminta memberikan ceramah, kemudianlah salasai, tibo lo awak di janjang rumah awak baiko, tu malaikat mandoakan awak." Cubolah bayangkan bara lamonyo nyo mandoa tu. Sajak awak malangkah tadi, sampai tibo lo langkah di rumah baiko. Tapi doa malaikat tu, Pak, ndak mandoaan awak kayo doh. Indak mandoaan apak tapiliah jadi anggota DPR doh. A doa malaikat tu, "Ya Allah, ampunkanlah dosa jamaah yang pergi ke majelis ilmu malam kini. Tukarlah kejahatan yang pernah dia lakukan dengan kebaikan, ya Allah. Hapuskanlah dosanya, ya Allah. Banyakkan pahalanya. Nanti, ya Allah, kami mohon, kalau dia meninggal, cabutlah arwahnya dalam keadaan husnul khatimah." Pabilo malaikat tu baranti mandoakan, sampai tibo lo awak di rumah beko. Kalau ambo sampai tibo di Padang. Iya kan? Jadi, kalau bangko ndak kayo awaknyo doaan, Ustaz, buliah ndak pai kami ka lauik lai? Lauik tu bagalombang gadang, kadang-kadang ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo, ari tarang pulo, ndak dapek ikan. Kok nyo doaan kami kayo dek malaikat, baa? Banyak urang kayo ko lupo diri, Pak. Karun. Sak Labah. Tu bansek dulu tu, Pak. Karunnyo doaan dek Nabi Musa, kayonyo. Sak labahnyo doaan dek Nabi Muhammad, kayo. Tapi lah kayo galadie tu nyo lupo. Ini ibu dan bapak. Ini lupo leh. Jan lai ka baragiah, mangaluan zakat se ndak amuah. Taruih nyo kanaan dek Nabi Musa ka Karun, taruih dikanaan ka Sa'labah oleh Nabi, tapi dia ndak mau. Payah mangumpuan arato ko, Muhammad, ka dibagi ka urang 2,5 persen. Bara kikirnyo urang, akhirnya semuanya habis. Jadi kaya itu takdir Allah, takdir Allah, ndak bisa diminta. Mako malaikat tahu bana, ma nan rancak sarupo tadi doanyo jo mandoaan awak kayo. Rancak nan sarupo tadi leh. Awak lah banyak babuek kajahatan, Pak. Tapi dek hadir ka surau ko, abihanlah kajahatannyo, ya Allah, ganti jo pahalo. Bara baruntuang awak tu. Tapi ado nan tak dapek doa itu, walaupun awak ko di musajik kini. Hati-hati yo, Pak. Ndak sadonyo dapek doh, Pak. Awak nan duduak ko. Ado kecualinyo. Sia? Urang nan banyak utang, pi galie mambayie. Indak amuah. Ado se alasannyo asa dimintak urang utang ko. Ah, urang nan sarupo itu ndak tamasuak dalam doa malaikat. Kalau ado nan co itu, apak kalua sajolah lai. Nasi lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayia. Ya kan? Ini. Ini. Bagati. Lai ndak ado? Kami yo ado bautang, Ustaz, tapi lai barencana mambayia. Ah, dapek. Dapek. Dapek doa. Iko nan si galie. Lah acok urang mintak ndak amuah. Ndak amuah mambayia. Malah nyo musuahi urang nan magiah utang tu. Ah, cubo bayangkan, Pak. Lah nyo lapang di urang. Ya kan? Hanyo musuahi. Ini. Iko ndak tamasuak dalam doa malaikat. Kalau ndak ado kan? Alhamdulillah. Mudah-mudahan ndak ado kito nan model itu, Pak. Utang tu mampasusah awak. Labiah-labiah kalau utang tu ndak sapadan jo pancarian. Ya kan? Oto bautang, kurisi bautang, bini bautang. Ya kan? Ya kan? Ah, inilah keuntungan kita mendengar wirid dalam masjid. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, walaupun kami lalok, Ustaz, iyo. Walaupun ibu takalok mandanga kaji ko, itu diagiah juo pahalo dek Allah. Duo dapek dek ibu, kaji dapek, kantuak lah dapek. Ba mangko tahu Ustaz ado jamaah nan lalok, ambo duduak agak di tinggian ko. Dari Batusangka Ustaz kamari umuanyo lah 72, tu awak lalok lai bataratik awak ni. Ndak ado, yo? Oh, iyo, ndak ado. Ndak ado. Maaf, ambo, yo, Bu. Jadi, tahun Hijriah, tahunnyo indak panduto, indak pambohong. Kalau nanti bulan ko lah 15 hari, pasti bulek, Pak. Kini lah salaweh tu. Kalau di dalam tabik sinan tu bantuak sabik, kini lah agak gadang, 8 hari. Itu ndak ka basuo di tahun Masehi. Pertukaran tanggalnyo tahun Hijriah ko pabilo? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kecek muazin, ari magrib, tabanam matoari, kalah malam ari tu. Ah, batuka tanggalnyo. Jujur. Kalau tahun Masehi, ari urang mancilok jawi, tanggal tu batuka, Pak. Jam 00. Kan ari urang maliang tu. Alun tantu ari ka siang lai lah nyo tuka tanggal. Ha, tu tahun Masehi. Panduto. Arinyo nan lawak ado 31, ado 28. Caliak dari Pak tanggal tu. Sadangkan Rasulullah mengatakan bahwa bulan itu dalam harinya ndak ada yang sampai 30, 29 koma sekian. Itu makanya Rasulullah kerap kali puasa Ramadan 29 hari. Ado urang kini nyo tambah lo mancaliak bulan tu, dulu lai 2 darajat, kini tambah ciek. Lah 3 darajat tu antah di ma dapeknyo. Taruih kacau mah urang malah ari ka rayo. Iyo kan? Ambo jaweknyo ciek sajo, "Ustaz, bilo rayo, Ustaz?" 1 Syawal je. Kok dikecekan ari Jumaik jo ari Satu, Pak, paniang urang. Nyo kan ari Jumaik jo ari Satu rayo Fitir tanggal. Jumaik ciek, ari Satu ciek. Ambo jawek, "Ustaz, pabilo Ustaz rayo?" 1 Syawal je. Itu, ayo samua macam. Ambo 1 Syawal. Iya kan? Jadi ini trik-trik untuk mengacaukan umat Islam. Bapak Ibu kaum muslimin para jemaah yang terhormat. Jadi tahun Masehi pembohong. Tapi di awak dijajah Belando, Pak. Pangaruah panjajah ko ndak tangguang-tangguang doh, Pak. Apak ado ndak nan datang kini ko nan jaksa jo hakim? Kok lah ndak ado ndak? Ha, itu istilah-istilah dalam apo tu, Pak Camat? Dalam kitab KUHP tu, ha? Istilah-istilah hukum tu bahaso Belando semua, Pak. Bahaso Belando. Ha, jadi bahaso panjajah jo nan awak pakai. Atau mangko hukum di nagari awak ko kurang tapek, Pak. Nan ditiru Belando. Kalau Hongkong ditiru, Pak, urang korupsi, Pak. Lah sakian nyo ditahan, nyo harus hukuman mati tu. Ah, dirantai dibawo bajalan sabalik kota, ibu kota. Ah, inilah dia wajah-wajah koruptor. Baparagoan tu. Abih ko dipotong, di Arab dipotong tangan. Ah, hukum Belando nan di jalan di awak kini ko, potong tahanan. Iyolah nan dek nyo. Nyo urang maliang kanai 10 tahun, potong tahanan 5 tahun. Bayangkan lai. Ah, tu, Pak. Ah, tu. Ah. Bulan Hijriah, namo-namonyo lah ado sajak Nabi Adam. Mangkonyo kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, orang-orang Arab tu, Pak, kan banyak saudagar. Ah, mereka itu musim-musim berdagang tu dipilihnya bulan. Jadi telah ada nama bulannya. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kalau di kampuang ambo di Agam, Bu, nyo tuka saketek. Muaram, Sapa, Rabilawa, Rabilakie, Jumadilawa, Jumadilakie, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Kalau urang Piaman, tigo se namo bulan Arab tu nyo sabuiknyo, Pak. Tu bak kato inyo se lah. Muaram, Sapa, Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak e. Sarang Bareh, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Ado urang Piaman? Iyo kan? Tapi nan lahia di Piaman, nan gadang di Piaman. Nah, iyo kan? Kalau lah bulan Rabiul Awal ari, pailah Pak ka Piaman tu. Ndak ado nyo nyabuik Rabiul Awal lah. Mauluik. Rabiul Akhir Adiak Mauluik. Jumadil Awal Adiak e. Jumadil Akhir Sarang Bareh. Nyo buek kue serabi tu. Ah, tu nyo sabuik lo bulan Arab ciek lai. Rajau. Ndak Rajab lah. Rajau. Tu ndak ado Sa'ban tu doh lai. Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Awak tanyo ambo ka ibu-ibu, ka apak-apak, lai buliah. Kalau ibu lai rajin mandanga video ambo di YouTube, Ka lai bantak jo tunjuak nan merah tu. Jan lupo tu. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat. Lah. Jadi, baa mangko umua tahun Hijriah tu kini 1445 baru. Sadangkan Masehi lah 2023. Karano tahun Hijriah tu dietong indak sajak Nabi Muhammad lahia doh. Kutiko Khalifah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ko mambuek surek, Pak, ndak amuahnyo jo tanggal Masehi. Jadi sureknyo ndak pakai, kok bulan Sa'ban hari nyo buek se Sa'ban. Kok bulan Rajab, nyo buek se Rajab. Tanggalnyo ndak ado. Ah, urang ragu, kok bulan Sa'ban pabilo? Tahun bara. Ah, makonyo baliau acok kanai kritikan dek masyarakat, jo gubernur, jo bupati, jo wali kota. Baliau kan presiden tu. Baliau kumpualah masyarakat baliau. Bermusyawarah baliau. Ketua Bamus, wali nagari, pak camat, niniak mamak, urang sumando, bundo kanduang, kito rapek-rapek ko harus cukuik, Pak. Pemuda jan ditinggaan, nyo capek kaki ringan tangan. Caliak dek, Pak, pemuda ko talingonyo se hebat, Pak. Baa hebatnyo? Ndak baa dek nyo knalpot, nyo tuka jo nan kareh tu. Apo itu hebatnyo pemuda? Iya kan? Lah nyo buek standar dek Japang, ah, nyo buek jo nan kareh. Ndak baa dek nyo danga. Ah, tu hebatnyo pemuda. Jadi lah bakumpua urang sadonyo, a namonyo nan rancak tahun Islam ko, Pak. Diadokan ka apak-apak dulu. Sabab apak-apak ko urang gaek, pangalamannyo lah banyak. Bak kecek urang awak, nyo lah mancian paek, paek. Ya kan? Apak-apak mausul, Pak Khalifah, agiah salah namo tahun Islam ko tahun Miladiah. Kito etong sajak Nabi lahia. Nah, dicatat dek Khalifah. Tu dimintak lah ibu-ibu lai, bundo kanduang, wirid Yasin, BKMT, ibu-ibu PKK, tamasuak ibu-ibu kapalo julo-julo. Ah, dimintak lo usulan dek Umar. Ibu-ibu mausul ndak? Iyo. Ah, usul ibu-ibu, kami mausulkan tahun Islam tu diagiah namo tahun nubuah. Kito etong sajak Nabi diangkek jadi rasul. Dicatat lo dek Khalifah. Tu ditanyo lo pemuda lai. Pemuda, ado ndak mausul? Lai, Pak, tapi kami mintak maaf yo, Pak. Beda lo usul kami. Ah, usul anak muda, kami mausulkan tahun Islam ko kito agiah namo nan rancak, tahun Hijriah. Ah, nan ma nan diterimo kan? Usul urang gaek, usul ibu-ibu, atau usul anak muda? Usul anak muda, Pak. Apa yang terjadi ketika itu? Baa mangko urang gaek ndak mambantah? Kabanyakan urang gaek ka mambantah, paja 3 hari tu muanyo keceknyo lo nan kariangan. Dahulu makan karak dinyo. Makan karak, iyo. Tapi ilimu tingginyo. Jadi panggaknyo makan karak tu, Pak. Jadi anak muda tu martabak Mesir makan. Awak karak tu jadi panggak. Ako ciek lai ado lo. Ambo tuo di umua ko mah. Tuo di umua, iyo, pi pandie. Ah, gunonyo umua tuo kalau awak pandie. Jadi, ternyata orang tua ketika itu legowo dengan ada keterampilan anak muda. Kito sabuikan dulu, Pak. Tadi apak-apak mausul jo ibu-ibu, kan nyo catat dek Khalifah. Anak mudo ko ndak nyo catat doh, Pak. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apo alasan kalian manyuruah kami maagiah namo tahun Hijriah? Tapi ndak kanai mental nan mudo tu doh, Pak. Nyo Khalifah ko mauji mah, iyo lai cadiak paja ko. Atau ongok raya aja. Ya kan? Pemuda itu tenang, Pak Khalifah. Kalau kita beri nama tahun Miladiah, saya minta maaf. Ketika Nabi lahir, belum apa-apanya Islam. Malah urang Arab kutiko tu ndak bangga baranak padusi tu. Sabananyo kalau urang Arab tu baranak padusi harus bangganyo. A guno anak padusi, ibaraik cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo, bungo satangkai di halaman, ubek jariah palarai damam. Tapi nyo kubua iduik-iduik, Pak. Anak padusi di zaman Nabi lahia, nyo banaman urang dalam tanah kutiko lahia. Manangih Khalifah Umar, Pak. Bab itu, beliau pernah terlibat itu ketika kafir. Manaku aja manangih. Iya kan? Ah, sudah tu, nyo apuih matonyo, tanyo lo baliak. Lai dapek dek kalian ayatnyo? Dapek dek anak mudo tu, Pak. "Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim." Kalau urang Arab, lansuang ndak nyo mangarati jo ayat tu? Lansuang, karano bahaso inyo. Di awak harus diterjemahan ka bahaso awak dulu, harus baraja. Tu mangko urang awak ko banyak nan engkar jo sampai kini lah gaek, Pak. Nan nyo baco tu ndak tantu aratinyo dinyo. Samo jo buruang beo. "Wa halallahul bai'a wa harramar riba." Ayat tu dapek nah dinyo. Dihalalkan jual beli, diharamkan riba. Tapi urang manyalang pitih ka inyo, anak Cino mati tabanam, nyo pasalang limo, nyo mintak bayianyo anam. Ya kan? Sadang ayat ko apal dinyo. Nah, ini, Pak, ini karena tidak tahu apa arti ayat itu. Atau makanya Al-Quran ko ndak buliah ditamaikan, Pak. Kan ado urang khatam Quran. Itu sekadar istilah sajolah. Lah dapek dek awak Al-Quran tu, caliak artinyo. Pahami, amalkan, baru bisa nyo maubah diri awak dari nan buruak ka nan elok. Kalau ndak dipahami, Pak, sampai abih gigi awak ko nanti, bauban rambuik sarupo ambo ko sadonyo. Ndak mangarati nan dibaco sumbayang. Kito baco, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sungguhnya salatku, hidupku, matiku untuk Allah. Tapi untuak bini nan iyo, ndak untuak Allah. Dapek pitih ka bini se diagiahan, sadakah ndak ado. Tu percuma se maco inna salati wa nusuki tu. Ka bini se. Urang padusi ko diagiah pitih, Pak, ndak ado nan ka nyo tulak doh. Nyo dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam tu. Ha. Tamasuak bini ustaz dulu, iyo. Ndak ado nan nyo tulak doh, Pak. Asa dapek pitih dek ambo, ambo agiahan, ha, nyo kampuang tu. Nah, jadi sabagian pitih tu sadakahan, sasuai jo bacaan awak salat tadi. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil." Ah, ini namanya hijrah. Dari ndak tahu kito palajari, tahu awak, ah, tu hijrah ka nan baiak namonyo. Kalau ado jo apak nan lah sagaek ambo ko, pai jo apak badomino ka lapau lai malakik jam 2 malam, ai ko ka mati ndak ka salamaik nanti. Picayolah. Lai ado urang main domino baitu, ah. Subhanallah. Lai ado? Ado. Picayo. Urang pai baburu, kutiko anjiangnyo bakaja tu, lai ka ado maco Allahu Akbar? Ndak ado tu, Pak. Lupak, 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 lupak. Au, au, au. Ha, itu. Ambo nan takuik kaum muslimin kok manyalak ka mati nanti. Jadi awak nan gaek-gaek ko ansualah nan elok-elok karajo. Iyo. Nyo nan dibiasoan di umua awak lah gaek, itu nan takana ka mati. Santiang apak barabab lah gaek ko, jan barabab juo lai, Pak. Mangaji se lai. Kok itu takana baiko. Guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nan anak digadangkan, teng, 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 nan ka pangganti badan ko. Ni ko babitu lo biola tu saketek kan? Ha. Jadi kutiko mudo ndak ado hiburan. Lah gaek dihibur kito jo ayat Allah. Karena itu, ayat Allah itulah akan yang menenangkan hati. Mandanga rabab tu curitonyo didangakan asik, Pak. Ya asik kan? Nyo urang tukang karang tu santiang. Hanyo ayai, cik ayai. Ha, tu nyo ulang pantun baliak. Sajak dari Bunguih sampai ka muko-muko jaleh namo nagarinyo tu. Masuak-masuak pantunnyo tu. Saya rasa urang ini jenius, Pak. Kalau nyo ubah pandiriannyo, lai dak barabab nyo lai do, umua lah gaek, nyo apa Al-Quran. Pasti capek dapeknyo sarupo pantun tadi. Iya kan? Ha, ini, Pak. Cuma kemauan untuk itu ndak ado. Pak, nyo bisiakan di iblis di dado sabalah kiri ko. Banyak pergaulan nan kang tampuah di dunia ko, lai pabilo jo, lai kutiko iduik dunia dikirai, lah mati awak. Itu bisikan iblis. Ya kan? Nah, jadi, lah sudah dibacoan ayat, Umar tambah manangih, katonyo, "Bapak-bapak, ibu-ibu, usul bapak-bapak tidak salah. Usul ibu-ibu tepat sekali." Ha, itu beliau, Pak, manjago ati apak-apak jo ibu tu. Tapi kok diindang di tampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek, rasonyo usul anak mudo awak ko nan paliang tapek. Ba dek apak-apak ibu-ibu tu, kecek Umar. Kan baiyo-iyonyo tu. Iyo, Pak Khalifah. Mantap bana usul anak muda awak tadi. A kok dapek generasi awak nan mudo kini co itu pulo. Jan jadi paga makan tinaman dalam kampuang. Kito bela nagari awak, ditambah ilmu pangatahuan. Ko indak, Pak, kaum muslimin masuak musajik urang mambayia lo. Atau pernah ambo danga mah? Kok iyo, dek ambo ndak nampak dah. Nah, ini bapak-bapak, ka masuak musajik urang. Urang ingin mancaliak, iyo tarapuang musajik. Kok ambo mancaliak ndak ado gai tarapuang doh, Pak. Pakai basi, pakai tembok. Cuma lataknyo di tapi lawik, itu sajo. Ndak ado gai tarapuang. Ah, itu. Ah, jadi kita memberikan sesuatu yang baik kepada generasi muda ini. Itu inti dari hijrah. Ya kan? Nabi a karajo baliau kutiko hijrah tu dulu, Pak. Mempersatukan hati orang datang. Di ma urang datang? Di Makkah. Namonyo Muhajirin. Ndak ado mambawa aratonyo tu doh, Pak. Baa ka mambawa arato, awak hijrah tu dikaja dek urang kafir. Arato tingga di Makkah. Iya kan? Tapi karena berhasil Nabi mempersaudarakan orang itu, ternyata orang Madinah itu pemurah. Kabun korma kami 10 hektar, 5 hektar untuk orang dari Makkah, tinggal 5 hektar untuk kami. Ah, begitu persaudaraan yang dibimbing oleh Nabi. Onta kami 1 juta ekor, separuhnya ambil oleh orang Muhajirin, separuhnya tinggal untuk kami. Bini kami, ah, bini ndak. Bini baa lo mambaginyo. Ya kan? Ah, ini kaum muslimin. Jadi yang dipertautkan itu hati sama hati, disebut ukhuwah Islamiyah. Itu yang akan kita bina. Ndak saliang mamakuak doh. Mako urang darek kamari mah dipakuak lah. Ya. Sesuatu yang tidak baik kita lakukan, kita akan datang pula yang tidak baik kepada kita. Sia nan mangecek tu? Allah. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Jika kamu berbuat satu kebaikan, kebaikan itu kembali kepadamu. "Wa in asa'tum falaha." Kalau engkau buat yang jahat, kejahatan itu juga akan kembali kepadamu. Urang Hindu manyabuik karma. Kalau di awak Islam, Islam hukum Allah. Sabab bapak-bapak, ibu-ibu, umua kito ndak bisa ditambah panjang. Ado ndak anak mudo nan mati mudo? Aturannyo kan ndak mati nyo, tulangnyo kuaik dari awak, nyo ndak pandingin, pi baa ko mati? Ajalnyo lah sampai. Jadi walaupun ado anak mudo, pelatihan namonyo, nan kambang ko katiak dinyo, pagalangan gadang, namonyo tu, fitness. Ya kan? Di Amerika pelatih fitness tu sadang latihan mati. Baa tu? Ototnyo tu nan malatuih, Pak. Nyo kan baurek-urek ototnyo tu mah. Malatuih siko, malatuih di dado, malatuih di pao. Mati karena olahraga berkelebihan. Kini awak kan sehat sadonyo, Pak. Ambo rasonyo sehat, apak-apak, ibu-ibu lai sehat. Tapi bisa ndak di antaro awak sasudah mangaji ko sampai ajal? Kok sia-sianyo, bisa ndak? Pagi-pagi bisuak, kecek pangurus musajik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah Masjid Ikhlas Munawarah yang tadi malam sama mendengar pengajian dengan kita di masjid. Jam 00, napas beliau sesak, dibawa ke rumah sakit, tidak ada lagi. Sekarang mayat sudah terbujur di rumah duka, sudah salat subuh bisuak kito pai malayat. Atu heboh, ah. Sia maningga, sia maningga. Tu nan basanda di tonggak mandanga kaji tu. Bisa ndak? Apak ibu nan basanda jan cameh lah. Itu istilah satunyo. Taruihlah basanda. Atau ambo, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Setelah memberikan pengajian, Ustadz Ristawardi diantarkan oleh panitia ke Padang. Dalam perjalanan, beliau itu pingsan. Kemudian sudah meninggal dunia, sekarang mayik lah tibo di rumah duka di Limo Manih. Kito nan berkesempatan karano baliau mangaji malam siko, pai agak duo oto manjanguak beko. Bisa ndak? Bisa, Pak. Sabab ajal tu Allah nan tahu. Jadi, bia sehat bana awak bisa mati. Ya kan? Untuk itu berubahlah kito dari tahun ke tahun ka nan baik. Untuk manutuik curito ko, lai buliah ambo bacurito, cek? Awak kan bacurito sajak tadi ko nyo. Ambo tutuik lo jo curito, buliah? Ibu-ibu sajak Ari Rayo Haji jo Ari Rayo Fitir, alah pai ka Pariaman. Pai lah bisuak kok pabilonyo lah. Pai ka tapi pantai Kata. Di sinan ado urang mampasewoan baruak bacamin. Manyewo 3.000. Pandai baruak tu mancaliak wajahnyo di camin. Ha. Tu nyo pindah lo kamari. Sudah tu ambo tanyo ka urang tu lai, "Lai ado parubahan baruak ko sajak pandai bacamin?" Ya. "Lah bara tahun baruak ko pandai bacamin?" "Lah 3 tahun, Pak." "Adeknyo lah pandai bacamin, lai ado parubahan ka inyo?" "Ndak ado doh, Pak." Galak ambo. Kalau baruak tu iyo lai mangarati mancaliak badannyo di camin, tu painyo ka tukang jaik lai, tukang jaik baju. Ah, ka baruak ko ka mambuek baju gak sapasang ada. Baru ka tabik pangana mambuek baju. Satinggi tu karambia den panjek, aden batilanjang lai. Nyo tonton di urang di bawah. Aden 3 tahun ko lah pandai mancaliak badan den di camin. Buruak bana awak ndak basarawa ko tabukak aurat, labiah-labiah baruak batino ikuanyo gadang lo tu. Bueklah baju agak sapasang dah. Lai ado pangana baruak situ. Nah, kalau ndak ado, awak barubah ka nan baiak sudah mangaji ko doh. Atau samo sajo baruak macam ni. Mudah-mudahan ambo barubah. Kalau ndak barubah Ustaz Ristawardi tu ka nan baiak, samo jo baruak bacamin. Kalau jamaah ko ndak amuah barubah, bampok juo nan pampok, madu ayam juo nan padu ayam, ya kan? Ndak ado barubah ka nan baiak, itu urang cilako namo. Ado hadisnyo? Ado. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya lebih baik dari hari yang lalu, beribadah, beramal, berkarya, bergaul, membina rumah tangga, membina anak kamanakan, jadi pamimpin di nagari, labiah baik kinerjanyo dari 6 tahun nan lalu, itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Kalau samo sajo hari nan lalu, awaknyo ndak ado barubah, fahuwa khasirun, itu urang rugi. Nan babahayo bana, "Man kana yaumuhu syarran min amsihi." Kalau ado urang labiah jaheknyo karajonyo dari nan lalu lai, fahuwa halikun, itu urang cilako. Bu, nikmat Allah banyak kito tarimo, Pak. Ambo kalau pai mangaji ka tampek apak ko, ka Maninjau, itu ado sinan palai rinuak. Ambo tanyo ka urang manjua palai tu, "Palai nan ciek ko, Bu, bara ikua ikan rinuaknyo ko?" cek. "Oh, mungkin lai 2 juta, Ustaz." 2 juta ikan rinuak tu baru sampai ciek palai. Karano nyo aluih. Ikan buliah ndak disamba se tanpa didabiah? Buliah, Pak. Kalau nyo suruah dek Allah ikan ko mandabiah sarupo jawi jo kambiang dulu, Pak. Anyo nan ka didabiah rinuak tu. Kalau didabiah sikua-sikua, pabilo palai ka masak? Ah, itulah nikmat Allah untuak awak. Baitu panyayangnyo Allah. Baitu jo ikan lauik. Ambo tanyo, Pak, ko ndak, ambo ndak ado nangkok ikan ka lauik. Ikan lauik ko tibo di lua, yo lansuang matinyo, Pak. Ndak lamo tu kan? Mati kan? Kalau nyo suruah dabiah dek Allah ikan tuna nan sagadang anak kabau tu, ah. Pabilo maso mandabiahnyo lah mati. Tu haram dimakan. Tapi nan namonyo ikan gadang ketek tanpa didabiah, buliah disam. Ah, tu nikmat Allah, lai tapikia dek Apak salamo ko. Durian ba mangkonyo agiah baduri dek Allah, isinyo lah lamak, supayo jan nyo cium dek urang. Sabab nyo tagantuang se, kalau lah sabana masak, Pak, harum. Lain jo durian baparam. Ambo mangaji ka patang ko ka Taratak, Sungai Lundang. Sudah mangaji, "Ustaz, durian ambo kini ado 2 hari, 4 hari lai masak." Sudah ambo mangaji sinan, Pak. Wali nagari nan maanta durian ka rumah ambo. Iya kan? Indak baencek doh, Pak, lesuik. Nabunyo tabak. Kini lai ado urang tangkapeh ka magiah durian. Ndak, ndak, ndak. Mudah-mudahan kalau ado durian nanti, imbau ambo ngaji kamari ni. Kalau ado durian, nah. Ado lo di Padang urang, Pak. "Ustaz, kini durian lah babungo je. Nanti kalau masak, ambo telepon Ustaz ya," cek. "Ah, ya jadi, Pak," cek. Atau mungkin awak lah lupo tu, eh. Pai awak ka sinan dipakiroan durian tu lah masak. "Ondeh, Ustaz, lupo manalepon Ustaz." Kutiko durian baputiak, awaknyo telepon. Lah masak duriannyo aniang sajo lah. Iya kan? Kaum muslimin, itulah curito kito malam kini. Ambo doakan jamaah nan datang malam kini, gabungan dari seluruh jamaah musala dan masjid di seluruh Kecamatan Batang Kapeh. Ya Allah, masuaklah apak-apak, ibu-ibu, anak-anak ambo nan mudo-mudo ko ka dalam surugo, ya Allah. Tarimolah amalnyo, ya Allah. Nan ka lauik banyak dapek ikan, nan ka ladang banyak dapek padi, nan baladang sawit mahakan sawit, ya Allah. Itu doa ambo. Amin. Ya Rabbal. Bu, oh Bu, sajak ambo mangecek tadi barakali ambo salah. Ado ndak? Kalau ado, maafkan ambo, di. Jan disumpahi ndak? Sudah bini ambo lah mati tu, ibu manyumpahi ambo lah. Kama badan ambo ko ka ambo bao. Jan disumpahi ambo ndak. Ya Allah, sehat nyo Ustaz Ristawardi tu. Dapek jo nyo ka saluruah pasisia ko mamanuahi undangan, ya Allah. Ado nan alun, ma tu Tapan, Lunang, Silaut. Tapi nan talampau dari itu alah ka muko-muko. Jo a pai, Pak? Jo pesawat Susi tu ah. Kalau apak pai kamari jo oto 8 jam, ari Jumaik bisuak ado pesawat Susi. Itulah ambo duduak nan di balakang pilot manaiak pesawat salamo ko tu. Nan biaso ndak nampak pilot ko dek ambo. Di lakang pilot duduak isinyo 12 urang. Pertolongan Allah, angin rancak se, Pak. Kecek urang, kalau pesawat ketek tu tibo angin, co baliang-baliang nyo. Ha, lai ndak tibo angin. Salamat ambo pulang, Pak. Rupo di muko-muko tu kalau masuak Bengkulu tu, ternyata di sana penduduknya banyak urang Sarampeh Kerinci. Hau, kalapoan kayo. Hau tu paruik, kalapoan lapa. Hau, kalapoan paruik lapa. Tapi nyo mangarati bahaso mi. Jadi dari ma siko ko, Pak? Dari Sarampeh, Pak Ustaz. Dari Sarampeh Kerinci. Ibu-ibu, apak-apak, ndak ado basalah jo ambo doh. Nan ma nan lalok-lalok ayam tadi lah ambo maafkan. Semoga ibu-ibu masuk surga semua. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka apak pangurus musajik, apak camat, apak wali nagari, apak wali jorong, apak ketua MUI, apak ketua DMI, dan seluruh niniak mamak yang hadir, maafkan saya lahir batin. Indak di musajik Ikhlas ko se awak batamu doh, Pak. Ya Allah, pertemukanlah kami dalam sarugo Firdaus beserta nabi-nabi dan rasul-rasul. Amin, ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.